Pemirsa, hujan deras disertai petir mengguyur kawasan Masjid Nabawi Madinah, Arab Saudi. Ya, pemirsa, angin kencang disertai hujan melanda kawasan Masjid Nabawi Madinah pada Kamis sore waktu setempat. Bahkan sejumlah sudut kota tampak genangan air. Sejumlah truk penyedot air disiapkan agar air segera surut. Meski hujan cukup deras pemirsa, tetapi tidak menyurutkan antusiasme jemaah haji Indonesia untuk melaksanakan ibadah Arba'in. Selain di kawasan Masjid Nabawi, hujan juga mengguyur Bandara Internasional Pangeran Amir Muhammad bin Abdul Aziz Madinah.